Hmo no peb tsev neeg no mus ua ke na, peb yeej ib txwm nyob no ua ke no. Peb mas yeej tsis muaj ib teem peb yuav tsis noj mov ua ke na, peb yeej ib txwm noj ua ke no. Tsawg tsawg teem puav mas qee tus thiaj tsis nyob xwb na. Koj pom luag tej mas ib tug noj tag ib tug noj, tsis tshua noj ua ke os, peb yeej noj ua ke ib txwm. No qaib puas qab os? Qaib puas qab? Puas tawv? Tus laus tawv. Twb no tsis tau ib chim mam los noj qhov ne. Kua txob qhuav. Haj yog ua me me o ntau mas yog. Ib pliag los noj qhov mas. Tus koj tsis yog ncej puab, lawv cov nyuam mas lawv ncej puab mas yog yav nrad, yog ncej puab yav pem toj tsis yog ncej puab. Mas nyiam noj cov tawv tawv xwb, cov phom phom tsis nyiam. Tsev tsis los ces poob kiag hauv mas rov qab khawm mog. Rog kawg, ob tug rog rog khab los tau. Kua roj, laub twb muaj ib ntim roj tiag lawm. Cov kua txob roj kawg no twb tau. Kab plaub txhais cua tsis tag. No mov na. Ncej puab, tshev leej tau ncej puab na, cov no kua tom paj. Cov kua txob no kua roj kawg. Thoob nqaij tso. Thaij ko no. Thaij ko no tawv cas? Tawv. Laib puas tawv? Tawv. Xiab ntag tsis tawv koj yog. Mas nyiam no cov plaub tsib xyoos tawv. Ho yog cov phom phom, cov qab muaj ib kiv rau yog. Phom ho koj puas qab na? Qab kawg, phom kawg. Peb neeg ncej puab tawv kawg noj tsis tau li. Tsis nyiam noj ncej puab na, nyiam noj hauv siab. Lawv nyiam noj ncej puab. Muab tso txhua txhua kuv liab ploog xwb. Mas hais kom phaj puv nkaus mas ne. Txaus ces no no xwb tsis hais. Puas tau txaus na? Tau txaus, qhov no na. Kuv txob, txob npliag lees xwb. Ib txwm thaum me hlob los no nyiam nyiam no lub qhov siab. Tsis nco qab ntxeeg mov os. Noj tag koj mam li noj cov tshais ntawm mog, qhov koj noj qhuav xwb. Caj dab muab tsuav kuv tsob tag. Ib zaug noj kav hauv paub caj dab kiag xwb muab tsuav.